ndinibalisele ibali uba ndaphantswa uba essayed ngabantu abaninzi, about 3 guys abaphantsi kwenza loo nto leyo kum ngenxa yothemba etshomi. Mamela apha, kwakukho ilani soccer tournament ezilalini zam, so sahamba sobukela le soccer tournament, and I think kwakusewinter. So xa kusewinter kukhawuleza kurhatyele, and ke ngoku njengoba kukhawuleza kurhatyele ezilalini ke ngelaa xesha kwakungekho nee-street lights. At least ngoku kukhona imizi emininzi and then kuyalight bengathi kwi-street lights, even though zingekabikho nangoku ii-street lights. So into eyenzekayo ke ngoku siyabukela nezaphela ii-games, ziphela phaa around 5ish to 6, uyabo. Sahamba ithi ke ngoku le tshomi yam, no masikhaphe abanye bazitshomi zethu abangaphayana abahlala ngaphaya. So xa usuka ebaleni kum uqala ugqitha isitrato sasekhaya xa ungena apha elalini usuka ebaleni because ibala lingaphandle kwelali. So xa usuka ebaleni uqala ugqitha isitrato sasekhaya, then sasigqitha isitrato sasekhaya sakhapha abanye, uyabo. So singene kwenye ivenkile, khona enye ivenkile andiyazi abantu babefuna uthenga but ke mna ndandingathengi. So singene kule venkile ke sihamba sonke sibaninzi wethu zigroup ngegroup, yabo, because wonke umuntu usuka ebaleni. Singene kule venkile, ngoku singene kule venkile mna ndime nezitshomi zam ke inoba about 4, then abanye bagoduke, yabo. So ibe khona umfana oyi-1 aze apha kuthi, then acela uthetha netshomi yam le mna ndiyiqhele kakhulu. Acela uthetha nayo, athethe nayo ecaleni, but ke ngoku xa abuye itshomi yam, xa ndimbuza ke mna utshomi yam, hayi bufuna ntoni lo, ayiwangazelise. Nami ngenqoma hayi ke it's not of my business, mandiyeke. Then sinyuke, then siyofika ke ngoku kwindawo engathi like iphakamile, kuthiwa laa ndawo xa ibizwayo ezilalini zam kuthiwa kusezigeyithini. Laa ndawo iphakamile apha elalini. Then ke ngoku khona nabafana besihamba nabo wethu aba bedlala. So abantu bagoduke. Kukho ke ngoku aba bafana bayi-2, oyi-1 cousin yam, oyi-1 yitshomi ye-cousin yam. So bahamba nathi bona siya kulo mzi, lo mzi siya kuwo ke ngoku uthi utshomi wam ufuna something kulo mzi. Lo mzi njengoba kukho induli apha elanikeni kule ndawo sikuyo, lo mzi usezantsi and uyehla ekugqibeleni. So xa unyuka ubuya kulo mzi like iba yi-incline e-serious, yabo. So uyehla uya kulo mzi. Fine, athi kwaba bafana bahamba nathi cousin yam nalo mfana, it's fine, sazihambela kulapha kufuphi kulo mzi siya kuwo and sizawukhabe sihlala. Bathi abafana okay baza silinda apha endulwini, it's fine. Sihambe siyotsho phaa kulo mzi, uthi kumama masihambe soyithu. And ke ngoku abanye ootshomi aba besibakhapha abangamantombazana sebegodukile, yabo. So thina sihlala phaa ngezantsi, sihlala ngezantsi apho kwesa strato besisigqithe kuqala ngoku besisuka ebaleni, because istrato sokuqala xa ungena elalini sistrato sam and nayo hlala kwistrato sam lo girl. Fine, sehleke singene ke le nto singena azothatha le nto azoyithatha kuloo ntombazana. Sithe xa siphumayo egeyithini, abafana bayi-3 bangathi bebesilindile, bavumbuka apha egeyithini, abakho kude because awubaboni xa usiza because kumnyama, but ikhona nenyanga ngoku eli xesha. Like ukuba xa kumnyama then kubekho inyanga, asibabona abafana bathi gqi. Abe uphume kuqala ugele egeyithini, mna ndiyalandela apha emveni kwakhe. Abe uvumbuka kwaba bafana oyi-1 andibambe ngesandla. Yeyi, ivalo lam lithi njengoba ndibamba ngesandla ndiyabaza abafana bayaziwa apha elalini, baziwa ngongabi right. Abayi-2 babo batrokhwa basuke eKapa, yabo. Caba ke bebengaziphathanga kakuhle eKapa, bebengalawuleki into enjalo ke, bayaziwa and besaziwa nje boyikwa apha elalini, yabo. Uyeva izinto ekuthiwa abazenzile but ufumaniseke uba umntu akenziwa nto ngaloo nto leyo and iyoyikwa, yabo. So ndibanje ke ngoku ngulo mfana caba ke ngoku ngathi uyi-leader yale gang. Andibambe, then utshomi wam anyuke ndimkhwaze ngegama, hayi sondishiya. Athi hayi ndiza kulinda phaa. Anyuke ayotsho endulini, afike cousin yam nalo mfana wesibini. Cousin yam athi caba uthetha loo nto ayithethileyo uba whatever mandishiwe, kodwa nabo baba comfortable ngaloo nto leyo bandishiya. Bahamba, ndithetha uba mna sana wabesithi lo mfana uyathetha ke, bathetha netsotsi tala ezinye izinto ndiziva. Bathetha ndibanjwe ngesandla kulo. Ndithi ke mna ke xa ndizama uhamba athi no suhamba undibambe ngesandla. Ndithi kaloku masinyuke because mos ufuna uthetha nam. And masinyuke athi no yima apha. And ke ngoku utsho nge-aggressive tone, no yima apha. Kuthethwe bayi-3 mos bathethe
ndive xa ethi omnye no man masiyibethele apha le way utsho ekhombinca. Ndaqonda uba kwacaba ngoku yini kuyaphikiswana kuthethwa ngam ndikhona bathetha ngale tsotsitali yabo ndingayivayo kakuhle ndibamba phana pha. Baxabane abantu bone ngomfana sekhupha umpu ubulapha bone ngomfana sekhupha umpu iring leader le seyibagcwalisela uba hey mate yami lena kwathini hey mate yakhe kwathini okay it's fine ndiyimate yakhe okay ndiyimate yakhe fine. Bahambe abafana bebecaphukile ke ngoku because abanamipu wena and nguye ke onompu at that time ke yayisenqabile imipu ngoku ixhaphakile nyani ke. Athethe nomfana athi umfana mamela apha ke ngixabane nabajida because afuna senze lento sonke kanti kaloku andizuvumela loo nto leyo because wena ungumntu wam. Kwathini ndingumntu wakho njani ngoku ungumntu wam kaloku ndandikuxelela usakhula wena uba ungumntu wam. Ndithi ke na ke hayo wawundixelela athi qho akhumbula xa sidibana ndandikuxelela uba wena ungumntu wam. Ndithi nontombi ungumntu wam and wayethanda ukutsho qha ukubona laa nto uba uqonda awuyazi uba uzayiphendula ithini into yomntu axesha asakukhombe akuxelela uba ungumntu wakhe. And then at the time ndimncinci kakhulu, I think I was about 14. Athi ungumntu wakhe and wayethetha loo nto leyo. So uyandikhumbuza of the times wayethetha loo nto leyo. So ndiyayazi le nto uba ndingumntu wakhe. Okay fine, xa ndijonga le ndlela sikuyo sikude nasemizini and nakulo mzi besiphuma kuyo kukho umntu ongumama akho mntu ongutata. And then ke ngoku le area sikuyo imizini onke iqelelelene yabo. So ndithi okay ndiyavuma ne ndingumntu wakho. Okay ke ndicela undikhaphe ke ndigoduke. Athi ke yena ke akaloku andizokwazi ukukhapha masihambe siye ekhaya. Sihamba ke ngoku siya kowabo siyolala masihambe siye ekhaya. So siyolala ndike mna ke akaloku awuzukwazi ukuthi undixelele namhlanje uba ndingumntu wakho ndiphinde ndihambe ndiyolala nawe kwanamhlanje. Ndiyacela masiphinde sithethe ngomso kwathini ndifuna uyicingisela. Uthi no akho nto uzayicinga apho uyayazi le nto kudala ndakuxelela. Qome okay mandingathi hayi andingomntu wakhe ndingumntu wakhe because ngoku ingathi xa ndithi andingomntu wakhe okanye ndifuna uyicinga le nto ingathi ndiyamcaphukisa. So mandingamcaphukisi ndizama umcenga ke ndiyamcenga apha ndimcenge uba ndiyacela torho ndicela undikhaphe ke then ngomso sizawudibana kakuhle kwathini ndizama uxoka caba ke mhlawumbi uyandibona uba ndizama uxoka ndiyamcenga ndamcenga mani zange ndamcenga umfana elahlobo ndamcenga ndaphelelwa lithemba zahlinyembezi wena ngade ndilila ke xa ndibasisa story ngoba ndangakwazi nosigqiba ndiyaziva ndiba emotional ngoku but ke andisalili ngoku cause kuyacaca uba ndahila. Jonga zange ndamcenga umfana elahlobo ndamcenga zahlinyembezi andikwazi nozicontrola zahlasana inyembezi. Wathi zisule ezo nyembezi zisule because noba uyascreama apha ndiza kulinganisa izaba ngathi siyazidlalela akho mntu uzawuphuma akuncede. Sabe wabe ndanxibe i-denim jacket eza denim jacket zingenangalo andazi uba uthi intona xa uyibiza but azinangalo naye wabe nxibe wabisithi uyabona siyame ndicapukela ukufa laa denim jacket ingenangalo ndicapukela because ndandinayo ndinxiba ujini to jini naye enxiba wayesithi siyametsha umntu nomntu wakhe. Oh my god jonga ndamcenga umfana xele ndalile wathi mandisule inyembezi ndazosula inyembezi ndamcenga ngoku ndimcengayo ndimane ndimbamba ngesandla ndithi ndikhaphe simane sihamba kancinci sade sanyuka indulo oko simane sihamba kancinci uyeva sithi sezihamba aveka jike athi hayi undiqhathile kwathini ndikukhaphe ndingakwenzanga nto ndikuyeke kwathini hawu ndiqhathile undenza muncu kwathini arende nqoma okay ndifuna umlinda mandimlinde athethe uthetha kwakhe ndimcenge ndimcacisele le nto ndiyicacisayo uba ngomso sizawudibana kakuhle and nasekhaya ndaziwa noba benditheni ndizawukhangelwa ntontoni akho nto ndingayisebenzisiyo ukuxoka but ndamkhapha umfana ndamcenga wade wandikhapha kumfana. This other time sathi xa sizawufika ekhaya wathi no man ndinike noba 1 apha engceni ngasesikolweni ke ndinike noba 1 apha ndikhona ndizawuthini na ndamcenga still ndamcenga. Wathi ke ngoku xa sizawufika sekhaya wathi mandiyiprove ke ngokuba nyhani uba